Masamu wacha samu akwaba betwa puse Ghana Nkommo achia enso emuye ene February ne da idika kranti apart from say da nyame ase no ese ya so tutu ne ma yi na bibia timi ko kama e de emaye emo ba mu o emfa so nsi wanu sei asi say ewi asa ba na wi da bi ewi ase ma na wi how kakra bi e wo man e se menu mi na etimi boa na sa how ne tu ase ana ye bere ase de hia me kase anopa we pa ne se pacho mpemfo muntie National Labour Commission Fair Wages for Ghana Education Service and the ministry nankasa Dr. Ankasa Dano Mesremo you tag for 3 die afedi I say your calendar no for 3 weeks already you will challenge that na sa titia faso schools they have to close down. Honorable Minister, Mr. The Akika Kwede, they say we have to close down our schools. Because, say, Ntimi Sipo, and no other meeting, Professor Jampo Noka say, I abandon mra, so dia, and the Bekokiti, Untimi Shetchen, he said, Chin, what the beam were caught, it don't go to a classroom, don't call child, and a Chechen in Crown, or the Bufoko in that classroom, or the poison, the man called, because child, the 1+1 was 18. Yes, sir. E si mu an e sha se pa cho se sa ekuo we ni ekuo ahodo aka nyina no mo sha se na aban e ye wantwi a ya hwe ye hu susuanso emwe ya de sua hu sem titiru eti aban mesre National Labour Commission penfo mo ti pro so mesre mo fair wages enimani mi a mo fo kasa emu dawo kasa e she nkran kasa mo ye if say ehunu bi penti na wo hwe mu so you tag for no so e twere tan sa no ehunu bi pentia ranka we dey say gagwaswa onye de ba onye na ntwenche ba ehunu bi pentia aban ko de bia yutag Nkommo ye di ni saa omunya nyina so papa bia na otaso papa bia enti ama gidie na ewo mu no esa empempen so edu di Ghana mampanyi na o His Excellency Nana Adom Akufo-Addo kasa kodana wan kasa dia Ghana adishia enamo so de free SHSaba a odwene ye daachi hunti no wan hwe na additional university Nkommo no akwa ABC basa ene chukufo na nkasa kra no fiada omo yi kokko omo yi association omo so beti atua if so omo hu de tag for ye no omo hu de aban ye no omo kansinse mu njubo se school ni pia kakra no de free time aleba wa be shele go no odi amanasa na fe so ekofa no ma basa bia ba yesre me wo ha no pay dia e ade sede nko a mini kasa tintin bia me wo ha no pay e ade sede nko a se Professor Jampo oni team ye gitum agidi said ye mo pre mo se fata kasa no bi wo a aban mu mpanyfo no bi ka ne mpanyfo bi ka ano e too much baby adun de Ghana sikasem akwa atwe no problem with that and no doubt but one can say yen so ama me you tag ni so man tim ho ase ye enya ahotoso ni arechima me say go back to the classroom go contra call shem se me kwa na me catch on yeah teacher for pay na okokra na say o ti desk o ti table o ti use bossa ka be 2 minutes now what church no ma basa without any explanation like that because I sure na bet free teacher adwuma it say a free wakumem nti o sha one we are waso be in shape na mwa. Let's solve the problem. Maka say asemsi o man Ghana man we don't solve. I say atia pe o say atia apiati o say dey case ya be. On say as bibia sa akọ da say akọ sa na akoda. Na say foforo say unity the same issue no ya solve na ya sa sorry all papers all na ministry na we afa na akoda. From 1992 Debiameka the problems of this country keeps compounding. Therefore, omuni sa fracas na abba aban temti na mame bae, big man massive be ade fufuru bia, me de chopa ne bae. Se mun hu ye mobo na mo man ade hye ne yankasa yentimi nkoye suku. Yesre 3 weeks there is getting out of hand. And baba keke ene ntiase ene ahotoso amre man yentine. It's getting out of hand. Me de besia na ma caution obia so say ye blatant disregard for red light, a soccer and red light. I feel the master is I didn't move to fast. Red light, not so.
Ni moto na wo say red light na so no afi kwa na o ye fast we want a fast rider or the chomako but any grind red light so now fail so na I10 or no PR afi na nyame adom na ko nya I10 wale 2022 no or the February bosu mi we de nka mo mayen kwanhia ho nkomo no enko form de ye tene se nkwanhia na nka na obrase na obrase na obrase erade nka ye ho bosu mi we na ye nwuna adwene pa ma Ghana na ehu se Ghana ebeye yi achia enso bupa se ebebu de ebegina me no mi so it means that we have a responsibility as citizens see ebe push Ghana ama Ghana it megina brand because show so yi